Murimo jwa nyimba ni jwonekete gutaburikia anene kauntine ya Meru. Bubu ni butumite kinya mirandi ya kutha mbeca cia gutetheria gutungatira murimo juju kugitika magita kwa magita. Uria ni mutongeria babaingi ndene mbunge kaunti ya Meru no Evans Mawira Karia, uria nowe MCA wa ward ya Mitungu, na ariritie untu bubu bwa gutabarikia kwa murimo juju kauntine ya Meru, akiuga agatigira iria ni mbunge kaunti ya Meru ni utenga kigina king'ani kenda kurwa na mpanga iji. Ni aria kinya oritie Ameru gwita na mbere kwigitira insurance ya ugima bwao bwa mwiri. MCA wa wandi ya Mitungu, Evans Mawira Karia, na niwe mutongeria wa baria baingi kiri mbunge ya Meru, akiaria mathikone ja mutigire Pastor Luka Muriungi ntere cia Ndamene, na oritie mwingi kwibanga na kandi ya ugima iria ni NHIF. Mawira akiuga kandi iji ni gutethereria mono kiri kwona motungata ja ugima bwa mwiri kiri cibitari mwanya mwanya, na nkuruki kunyia murigo nturene jwa kuthithagia michango ya mbajua. Nontu pastor rugendo rwawe rwa kwajua teka rwambiririe igoro, na teka rwambiririe ari weta ibangite. Na ikio narua tutina harambee ya guchanga kuria mbirwe ya cibitari. Cibitari iu cionthe akarite. Lakini gwatuika pastor ataibangite na gintu gigwitwa NHIF. Kandi ya NHIF tafadhali. Narua turithira tukiariragia mbuga mbirwe ngiri magana, turiamba kuthithia harambee ya kenda twambukiria mbio irandu ria kwija uthika pastor. Nandi akiinyiria o muntu wonthe uria uri na ukuru bwa miaka 18 gwita na mbere kugita kandi iji na gutiga ni kurita ngugi na njira ya kumiriagaira ciringi 500 mweri. Ukaigua ururu bwa gwita ciringi 500 mweri, wiririra kandi yai ya NHIF insurance. Muntu wonthe naciumie kabisa. Kinya wethira korita kibaruga kiria gia gintuku gia ciringi 300 cibu, ciumie kabisa, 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 usave ciringi 500, urie kandi NHIF nikenda ugima bwaku bwa mwiri bwithira buri safe na withira wiji nandi nwikaritie. Na muthiene, mutigire Luka arakuire kuumania na murimo jwa nyimba. Mawira naugite bari mbunge ya Meru bagatigira ni bagwikira kigina gikingi kiri mbanjeti, kigina kiria gikarwana na murimo juu, na nkuruki gukiria gituo kia nyimba kiria kiri mucii jwa Mutindwa, kenda gututera aji ba murimo juu, gutigira ni bagutiritirwa aja kaunti ya Meru gutina ngarama inene. Kwina gintu gigwitwa Meru Cancer Center, yambiritue igita ria gavana uria urebere o, lakini turakaria thinya na gavana uri ku thai, Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza, na twamwira nontu Meru kwina cases ingi mono cia cancer, ui twitikirie twikirwe mbeca inyingi aria ikenda muntu wetu uria ukajagua cancer ikathithua mapema, ikamenyeka mapema, inya mbuga ya pastor iri imenyeka mapema, i murimo jutiritagwa na jukabua. Kwou nkwenda kubwira narua turi aja ndene ya Meru, aria cibitari yetu ikuthithua ithimi biai bia cancer. Na ndaktari baria bangi bari aja, twatirita antu rimwe itutirio batirita aria onthe mirimo. Kwou gwakinya utiritwa mutwe, utiritwa kiu mono mono, H pylori na mirimo ingi, gwatwika nukwona murimo juju jutikuthira na ijukunenkerwa ndawa iri ibati kujuthiria. Ithimi biu bingi biria bibati uthithua, kaba inya umutume au, au gugwitwa Meru Level Cancer Center, muntu athithirwe ithimi biria, cancer imenyeka mapema igite atia, itiritwe. Kwou inkwenda kwira gavana wetu, mucokerie nkatho inya in absentia, nontu netikiritie Meru Cancer Center ikirwe mbeca, antu betu bombe utiritairwa Meru aja, ukathimwa, wonekana wina cancer, ugatiritirwa ariku? Waja Meru. Na ingwitikia kuu iku gukuria nthiguru na mantu jangi. Kuuma Ndamene wandine ya Mitungu, gicigo mbunge gia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.